Hey, yo, what's up, Student Nation, Mr. Nation, and to my players, welcome to the NayFul podcast. Episode number 18. We are here at the block, Electronic Solutions. If you want to use these podcasting studios, you can send your email at admin@electronicsol.com. Episode number 18, I am here with one of the rising East London photographers, retouchers, entrepreneur, Dibalandoni, indoda yaseCuba, Siyakholwa, Sigonyela. Kunjani bhuti? Kuhle bhuti wami, kuhle kuhle bhuti. Kuhle la kuthi usiya. By the way, to the previous episodes that we have been shooting, starting from Andy Lesiko, he has been the one that is responsible with the behind the scenes. He's been shooting yonke lento yakhona. Namhlanje ke we decided into bana this guy that has been behind must now come up front because he has a lot to share, a lot of insight in him to talk about when it comes to e-business ventures as angena kuzo. Kunjalo masukutheni kutheni ngokuzikonyama ngomsiyana. Okay, no, Dani. Ugrand. Adi sharp futhi sharp. Okay, jobs here. Ungusiyakholwa Sigonyela. Awunayo middle name? Yeah, ngingusiya yabo. Awunayo igama le-English? Le-English. Branal. Dwayne. Bra. Like ngusiyakholwa yabo. Yeah. Sigonyela. Yeah, ngusiyakholwa Sigonyela. But sebenzisa usiya abantu benibizwa. Siyana. Oh, Siya photographer. Yeah, Siya photographer. Oh, sure. So yo, sininzi into ezenzileyo mana Siyana. Sininzi usuka phi uqale phi zange bamodelisha? No, like zange namodelisha. Bro. Ukhulele from Cuba all the way from the jump okanye wasithi uzalelwe kuloo ndawo wabuya wayenxahoni. No, like nizalelwe pha enxahoni. Sure, wafunda kwapha? Yeah, like khulela kapha. Pai natsikeni. Funde naseNgonyati yonke lento yakhona. Ngonyati high school yami. Ilana eziprimary ifundele emva emakhungava. Oh, sure. Ngihlale pha ke ngondakhulela pha. Oh, okay. So zange ube nanansika. Ube namabhebeza pha high school. This is high Brian. Oh, hey, bra, yeah, hey, bra. Hey, bra, okay, there's something. No, man, masiqale ngo-DJ. Yeah, but. Because, guys, yeah, siqale ngo-DJ. Uqale high school or after high school, what decided into bana, no, man, there's tough and shota resident DJ. No, can't be a resident DJ. Like, sure. She was like bendlala nje for an hour. Yeah. Okay. Like istala yabo. So when did the DJing start? I think 2019, bro. 2019. Yeah, it was 2019. Into yokuqala wayenza uDJ okanye uqale wacheba? Ndiqale ngocheba yabo bro. 20 bani? 2019. Okay. So 2019 ngonyaka wakho uqalile. 2019 yeah bra. Ndingatsho 2019. Ufota. Yeah, 2019 nakho. Yo, chesa 2019. Zonke zawe yabo. Okay. Ndiqale ngoshutila ndizam ifilm ngefone. Okay. 2018 yabo. Sure. So into nje ke ngazi into ngeze photography yabo. Ngancane ifilm ne? Yeah, ngancane ifilm bra like sneezing ifilm like nazenza but angisho ngefone mos. Okay. So khange be into Yeah. Ngithanda la line yabo like trend yabo so abantu bebenani bashuta yabo so babezisele pha enqahoni yabo so sure ale ngaphulo nakulaphuti lo sambodi mhlambi yabo so yeah ndaqala pha ke ngoku into yami yabo so sure uqale ngo2018 uqale uthatha interest to photograph but yonke enye into kuwe iqale ngo2019 sure 2020 yabo okay yeah so ke ngoku I think ngo2019 yeah saqala sokushuta like nje yabo ifoni ndaqhubazela ukushuta ifoni zami kwathi gqibula lezi umage yabona guy yabo so yena mos utetakhe mbize wonke icewe usiphela at meet yabo sure so utetakhe wayishuta yabo okay
So ke ngokwagqina icamera yabo Mage. Okay. So ke ngoMage wabe sibonisa uba hey nansi way like siyaba trend ke ngoku asinoshuta ngohlobo. Sure. Qala ubamba icam yabo ke laxesha eliya. Ngona hayi right le way yabo. Okay. So ke ngoMage ke ngoku awukathi DJ ngezisikhathi ubamba no akathi DJ okay okay so ngisafocus kule nto ngisafuna ujonga le nto sure. Yeah so ke ngoku sa hoster kwaku event ezweni tavern I think ikona khusela yabo okay so ndaqala pha ushuta ke ngokushuta serious yabo but into DJ like giving ngento yam like ndanga DJ uba okay DJ ngalaxesha la bengifuna ufocus kule way like photography yabo so ngo2018 wenza ntoni 2018 like ndishuta ilandiza like sensitsho kaloku awugelezi yeah landigeleza bra so okay. ndiphizi ndishuta yabo kanti buye esikolweni yazi adibana namashoti all day yabo so okay masiye ke khona ukhusela yeah khona ukhusela ndishutile bra like before ngilandiza ngecamera yabo ngaxesha abantu basaziphaphela icamera lawe safike ke musilande ba enqahoni yabo so ndashuta yaqonda man the way yabetha yabetha le way endincanye yabo okay so ndaphela ndishuta ke ngolo hlobo yabo so yadibanisa ngona man no ndifuna icamera bra okay ngela xesha yasebenzisa ezi camera ezincinci yabo sure no ndiyithanda le way andizibona as always eza camera Samsung nento okay like ndiyithanda le way yabo yabetha ndingathini uba because abe ngikho photographers enzazi yabo like kusiphinda image umuntu bezazi photographer like Daka photographer yabo so bengabazi yabo so ndaqala ufunda ngela xesha ke yabo lakhe because ayinguye photographer endiyaziyo yabo sure waziyo zo edit into okay so ngihamba no man ndinca kuye yabo so wandibonisa ke indlela eba ikhe ihamba kanjani way no qonda man le way ndingayenza le way okay so I decided to landiza uvula icompany yami yabo okay so okay ndaqonda uvule sona equipment okanye ukabe nayo like eqaleni benisebenza nonyumfana yabo like sizi company eziyi2 like siya eco entertainment okay phailalini but khona umfana nisebenza naye yabo sure so man no man vula icompany yabo okay izimele yabo so yeah ndathengile icamera manager fumana imali bra imali ndandibona ndizayifumana bi camera eduru ngohlobo yabo yeah but ukhona new bra like upha enqahuni yabo kuthiwa nguTamkhez yabo sure yeah hayi no brush embi awuncedile yabo bra okay bendibhambulela pha kuye ngqondo hey bengena camera xesele like ndine gigs yabo ezininzi ngqondo hey ayithina le way hey ezi gigs zifika kanjani kodwa una camera bra kaloku siyabona kaloku ngosho camera yomuntu like inge camera yami yabo so ngqondo hayi no it's fine masuke qha ndimnyamezelo bra vixen qaba ke sap under igig yami siyaqala ngo9 qonto za18 le bra njani bra ngicela niboleke man icam yabo sure zaphinde ngizawuthi nje niphinde nibuye yabo wena khona bra like iboleka namhlanje ngoyigigi namhlanje if ufike ngekho la bra zawuthini ayikinye indawo zophinde iboleka kuyicam yabo sengqondo andazi na photographers lapha islanani yabo yaxoxele nomethi naye uyahamba manje ihamba indawo zakhe yabo so and naye mos bengakabi na camera right ngaxoxele wenza camera ngoba no ndifuna le cam le Canon le strong right yabo okay so like hayi man no ufumana kwami basically load don't lockdown yabo sure no I can buy 350 sure so yeah buy 350 alasifumana mos ngeza nyanga yabo yeah ndagcina sure nagcina yaninzi kulesi noba yenza into ngapha koye 1.6 I think 1.6 sure nyanga ngilandiza ngonyaka I think ngonyaka kanye okay ngathi sekuphela unyaka okay ama no check it so uchacha malini nje uboleka into zabantu nje senze 300 ngehour uqale kamnandi masisi 300 ngehour 200 but abantu beninzi bebesenzilandiza 200 yeah 30 minutes sure yeah phile sithubile lo mali le okay yabo so 8 thing check umntengo yabo yeah so imali lokhwela leyo yabona sure 150 okay incinci yeah so okay yeah okay but uDJ yake ngoku ithini into yoDJ awuDJ like ngiqale ngoku yena like 2019 kanje 2020 yeah ndangona ngiqala ukuba serious ke ngono no DJ but time mandizamaxesha
DJ ngamaxesha. I-celebs ezufota nazo udibana nazo through ku-DJ or udibana nazo through photography. Yeah, yabona bra like kwezi clubs bemanje Yeah. ngiyapha ndiyoshuta nje like yabo. Yeah. No like ngingabhadala mos. Okay. But ndibe ndishuta yabo ama celeb mhlawumbe baya perform kulo ndawo. Okay. So benifumana ngolo hlobo. Ufika uthini club yini? Ufika uthi hi igama lami ndingubani ndiba uloni hotel. Lo club. Yeah. No. Ufika ungeni fota. Ndifike pha ndifuna drive kodwa angena. Oh sure. Yena baba bounce tafu ngizobhadala mntu. Nazi. Siway. Atsiway fuck ilandi zibuya ndifaka. Ndizofota ndihamba nala mntu. Ngoba okay, yabo so. Sure. So no, for the lamp shit. Okay. Did you yamazi ulandi ubani? Nak music. Okay. I know. Dibeni naye. So ngizomshutela. Hayi no ngena. Okay. Ndifota. Yazi musuba kho icala le VIP session yabo. So yeah, ndikuyi. Man. I think nathi way. Ngishutele yona yabo. Okay. I don't know, ngiyabetha yabo. I don't know. Numbers. Okay, so sipana no Nak. Sipana no balunjita. No Landeza no. Osibonelo la cast yakho uzala okay. Cast yeah. And then Quest not in Spanish but then shoot yabo. Yeah. Yeah, but Spanish now Quest but yabo ikonini la xesha yabo. Okay. So yeah, shoot ngolo hlobo. No Quest naye. Yeah, no Quest. Cha. Bani kanene? Luthuli, yeah. O unathi uScott. Scott, yeah. Scott Nomvethe wapha ku generation. Lo generation, yeah. Jeez, embassy was abantu serious. Yeah, disipane nayo bra yabo. Okay. But ngicala Kwaba bantu bonke so usipane nabo gopho omngqinayo uqonda ba yo awusipane i-relationship yakho nosipana kwabantu bayi4 ikuyona intswambo. ngathi ngibani bra. Yeah, ngathi uScott. Oh yamncane Luthuli. Ah no, yabo Oh phofu man kanti uGhotman. Yabo. Yeah. Yeah, so yeah naye yabo sibonisile way ezininzi yabo. Oh. Bye. Industry yabo kulandizwa njani? Kucela ku-industry iqala le movies yabo. Sure. So yonke la way. Okay. Ungathi i-photographer njani? Like zikhona photographer that specialize ku studio, yabo. Zikhona photographer that specialize ku outdoor. Zikhona photographer that specialize kuba se studio ngibe ngi-outdoor ibe si-events, yabo. Sibe khona eziziretachayo, yabo. Kube khona ngokezi o-filmmaker, ntoni. Ulakhe videographer. Uyephi wena kwezi? Ndiyilandiza bra. Kanye uzenza zonke? Ngisenza student na outdoor. Like ngisenza zonke man. Angathi like ndenza yephi upreferayo kodwa ke uzenza zonke but yephi upreferayo? ngathi studio bra. Studio ne? Oh yeah, yo studio yeah. Sincane studio. Sincane yebo but nangona ngingena equipment kwenza ufumane into oyifunayo. Ufumane le ndifunayo yabo. So at least ngaze ngifumane la level yabo. Yeah. Okay, sure. Then so uScott number 1 abantu banzwamba usipane. Ngabapho yeah. Ngophi ke ngokukwaba oqondayo ba zange usipane naye Green. It might be that mhlambi wena zange wenza uproduce into entswambu for yena. Kanye Tingathi ngibani? Ngathi ngiquesta bro. Okay. Because ngiyakhumbula that day sashoot up iconini yabo. Sure. Kuye ka Fitch. Oh, okay. So zange ndifumane ezinye takes andifuna uzithatha apha iconini yabo. Oh, sure. I think they flop up. Oh. Kwaphela ibeat ngaphila ngecharge and ke ngoku ndangizixela ngekoneni uba ikuse ndiyoshoot yabo like into nje endibisana ngayo yabo like njengamajita sithi no masemse ikoneni camera la vele ifaka up but ngazifaka icharge just because andifuni like ugcwala okay sure. So yeah ndifihle ngolo hlobo ndifike pha like kubulise pha yabo ba hey don't do kanti ibattery iflat yoxesha. Okay. Zange ndifumane kahle zakhe iziwe ngithenga ifoto nami bancibana benzamile uyenza lo way yathi photographer and khandithendisa ngena ndabona yo ngaphakathi photographer noba zi8 ngaphakathi sezifota already sekugcwele yaqonda and ayizosebenza into yobana ndingene ngothi
Brahman ngabhatali man apha. Lezo sipana Media njani. pass handa bhatala nala Brahman vaya nayo. Ngoba sangena after singenile ndafika ke ndafota. Andizitshajanga Petro. Like it's flat. Waske kuzoperforma onantsika. Holy Alpha no nantsika no Bravo. Ndiya ngoku musle. Wanje. Ngoku 2 weeks back. Okay. Yeah. Qonda sasikanjani. Manibethe ipicture wana. Khatla nje because ipetrol qala seyifile and ke ngoku kunzima uthi ufike endaweni kukho iphotography ezininzi ufike ucela ucharger ungubani wena ufika so usithi practice yabo but no benimazi la Bravo flapper lo bethatha ivideo bene extension benimazi qha ke akufunekanga umuntu unxiba umazi uqonda uzawumane ucakekela kuye naqonda hayi ne because ndiye ndavaya ngo12 ndifike ngo8 pha ndavaya ngo12 betha nje lo hlobo lakho so sensitsho nje ba noba ifuna nina man igrand kune la way you approach andikwazi no approach ndifike ndithi cela uzafota elo hlobo I'm like ndicela nami but ndiyafota sensitsho lokhu ungene ngemedia pass not ba uyacela ezinocela ucela yana otherwise yayilondo okay so the phone akhonde there's nothing engako ne DJ nje pha elalini zange ukho DJ mhlambe koneni koma Jeff uya kwezinye indawo DJ pha elalini okay DJ pha elalini ke khange ndiphume ndethu kwezinye indawo okay but abantu bebeninzi like abantu abaninzi yabo bebesandifuna but befuna uqala pha elandezini pha kumelalini okay uyekele ndoni ke uDJ because ndiyakhumbula usithi bana ubugula nokugula lanqele le ayibe lapha ko emzimbeni hey bro like kulanto neyento like engqele yabo senzo uDJ yabo siqipha sesinxibe ijezi yabo sure but kube shushu pha yabo okay fumanise okay uyakhulula sure ugcwele nospa yabo yeah bona hayi mani ndobetha nje ngumoya pha phandle yabona ufumana umoya wesibili yeah uphinde ungene ngaphakathi okay manje ubushushu phinde ubili phinde uphume pha phandle yabo njalo wenza lento iyi1 and sizophinda ugodu ke wedwa like uhambe like okay yeah and kebanda like iyabanda ngowesilanqala sekuseni ngo no hey adinqa like dine fever qo hey hayi man fever 10 le yeah sikoko sidala sikoko yabo so and kukho izinto ze covid ke ngofuna like sengo yeah sijonge nazo yabo but esilo lethu hama ntontoni yabo I think inoba ilengqele le iyangena and nyani qho ne fever qho like qho ne fever qho but that into buyisa inyawo like okay I know like at least yabo okay it kwashoka better yabo but ngikwanza kufunyana ifever I think benonyaka eba ngafumana ifever kayini ne 7 months yabo so khange nibe na fever yabo so ndaqona okay no like ilanto le endenze uba okay sure yeah and then ukunantsika kona ukucheba awukachebi umuntu ontswamba akakucebisela awukathokwiselebhe uthi ungandiboni ndilapha ndinayo nepapa shop by area ya bengakafike kulo nqala but ndiyaqola khona olandizo lasbone yabo so akanavela mabengicheba phela elalini like sure awunazi awona amaphupho expand yo bra ngicingene nazo yo kanjani sininzi njani uthi nabana okay ndicheba ngapha ngafuna ndifort yeah so and yengokulena sathini bra like so fort kaloku fort ngeweekends chebe Monday to Friday but njenze funa editile part evekini kaloku awuzosoloko hayibomsiyana kaloku umuntu umchebile ngokuzawuza next month omnye then uzawupapa ube ne break yoba mawuku edit for hour uphinde ubangena ingaske ma like part of vekini at least ngizamuphumula nje kancinci ngoba kondiphuma nje mhlawumbe ba weekend neshoot ngeweekend mhlawumbe beninzi hey sininzi funa edit yabo so ngase ngaphazanyiswe yabo so ke ngoku at least mfumana chance at least noba kungolesine nolhlanu at least ndiphumule yabo ngitshone ubangena ngeweekend yabo sure so yeah but bana chance if wenze iart
appointment yabo undenze appointment uthetha efonini uba noto ixesha elithile uzoceba not ufike Igama lepapa yakho Barber shop Brian kabi nagama le shop but nje yabo bizwa abantu bayisiteketezo zakho ngaphandleni kosiya Temdlaga nje nakibayazi yabo balazi kalo ndiyafuna ulazi nami ulibiza kwami unibiza ngalo sidala nje so andifuni ngumsiyana kumsonde kulibala nje igama lami bra endibizwa ngalo phaya elalini yabo ndoni ngumsiyana ngxaki ndingutsetse bra ndibizwa Tsetse so I hope abalivaka likhawulezile okay sure Tsetse hayi bo bra hayi bro msiyana hayi ne uthe ungatsho ngokupapa shop yakho nje hayi ayizodibana azodibana company yami Siyakholwa kaloku photography ne Barber ayo ndiyiwa kaloku nje ndiyabiza ngelinye igama yabo not ngegama lami at least noba ke ndibize enye man ndicinge nje yabo igama nje sure because nangoku like Siyakholwa like ndiyalibawela ulandeza ligama just because ligama lami like ligama lami uyabawela ulithini ulithinje ufuna uthini ndifuna ubiza ngenye at least because le company ngelinye igama ngeligama sure so andifuni lana mhlawumbi ndikushoot yabo so ndikushoot nje mhlawumbi ndingabikho yabo uthumele umate yeah ndithumele usimtsho sure because kumjida wami lo like assistance yami yabo yayincedisayo iyafana uba i-business partner yami yabo okay so yeah yabo so ithethe ubuyafana by business partner yeah uthetha nomuntu ke one history ke naloo nto nawo nodakana yena history nabantu osebenza nawo assistant yakho mayiphela apho ungathi uyafana ne business partner because when it dissolve ayibikho right yabo especially how everything goes ayifane into iphele kahle into enhle ayifane iphele kahle like mhlambi ewe ngakhula lewe yini ufumanise kuba nenza imali serious athi kena man dikiwe umali uyenzela wena ufuna uzenzela which is right but ayifane yenzeke kahle ngelihlobo ndithetha ngalo yabo so right by assistant makabe assistant ungathi iyafana ngathi business partner because then umnika imaginary title ngoku ozawuthwasa wena xa isenza decisions as a partner ngokudane an assistant yabo andikufaka umoya omdaka ke but into eyenzekayo yabo ubuze pha kudakayo okanye ubuze pha kum yabo akho nto ithina otherwise ndihleki bra ngolo hlobo lakho so now ubona i-business partner bra ndandingena business partner wena msiyane yabo cause ke ndayenza ngokwam le way and then I think after unyaka ndakhangela umuntu ozancedisa ke ngoku yabo and then ke saqhuba ke soyithuke ngolo hlobo and the more ikhula mase you try and find ihlobo loba ihlobo lentwezini uba mazibe aligned yabo ispanisa negrand yonke so bese sekulo flow injalo then kwenzeke lobana afuna uzenzele yakhe yabo but yengoku there's a lot of confusion involved kulo way yabo because then bese inguye ngoku nothatha ne bookings kuba mna ndandikhe ndaspana nospana and ke ngoku xa uzawungena ecourt funeka ifone ibe ku silent okanye ibe ku flight mode so ndafaka inumber yakhe so ke ngoku now when you come to me and say bana I want to start my own thing abantu basesazi i-bookings zithathwa kuwe yabo so that pushed me back and that pushed me back a lot kwayisenzeka because it took me like 6 months to recover yabo but it happened man it happened ngolhlobo yenzeke ngalo so all I'm trying to say is if you want a business partner bro effort mayilingane yabo ungabi na business partner kuba umthanda umuntu yabo ungathi business partner yakho kuba umncanywa number 1 ungathi business partner yakho kuba
ucinga fan ba lo title izamenza asebenze better busebenza better makasebenze better ngaphandleni kokuba ifuna ukonyusela ititle yabo because I think namjita namthanda yabona namhlanje and andinando naye I don't think unento yami cha zikhona mistakes endicinga ba ndaye ndazenza like lena ke ndithethayo yabo yobana xa ndidibana nabantu batsho bathi mina ndicima wayeka koyeka ufota yabo because ndandingayiphendula ukuyiphendula ifone kaloku because ndandibhala phayana if you want to send your ntontoni kule number send your number so olo hlobo lakhona then to recover from that ube udila nezinye izinto ke ngoku ube i-cash flow bisiza ngalo hlobo ngoku ayisazi ngalo hlobo so yeah itshintsha ngalo hlobo man kuba ufuna i-business partner maybe i-business partner ezawuza necamera yayo okay yabo if wena uze necamera sure okanye mhlawumbi if wena uthi ushota nge-admin that's umuntu oza kwenza i-admin ungathi i-business partner yakho just because kule nto ulekisha kuyo ufika ayenze yena business partner may contribute equally because i-partner yabo okay awunotsho for example kwintombi uthi hayi kuba umncanywa lo mntana uzathi umhlambi ngumfazi wakho abe engazibonakalisi qualities zobufazi yabo so you need to have those sobacingela abantu kobubathanda ubonyusele kobubathanda yabo emotions nebusiness azifane zihambe kahle zihambelelane sisise kahle fana noqesha ifamily uthi brother wakho uzaba yintontoni yakho yabo it does not always work lando yabo there's podcast yakho le but nje itsenda uxalela ungathi uyafana le business yakho ngenxa yalo nto uyayazi ne andifuna uthi ndixabanisa nayo but this is facts these are facts ngiyakubizela udakani uthi kakubalisela yabo people must contribute equally if they want to be treated like a partner yabo ungakhuhambe wedwa kwenye shoot bethe wedwa because xa yene partner which means ne fruits ziyalingana kodwa bekuhambe wena wedwa qha yabo so umuntu if uyi-photographer uthi ba yi-second photographer ungathi yi-partner yabo it's just nje ezinye usebenzisana naye yeah because unaye ne podcast ne oyishutayo without lena yami like hayi bo uthonjani namajita kawuzalo kanti ayishuta ngoba okay namajita kaloku ndiyaphinde awuno ibala engathi yabo but busando shuta ngoku nje msiyana ngoko like 2 weeks ago but buphinde washuta 2 weeks ago nje lamajita yeah bra kaloku yabo sure. yabo so okay but tishuta apha yazi nawe hayi andithi akonti wrong ichance yakho le yokuchaza bana okay this is what I do this is yabo olohlobo lakho so that people when they are in need of assistance ngento ethile they can hit you up for your services yabo so I understand mna ndiyazi dikhona ne movie bani kana ibukela yakho ayiphuma nini le movie Bomi the film ithi Bomi the life is it the need umbewu the seed iwenjalo sure life yabo so they shoot akayona bra isenziwe but sizayigqiba sathina like sayiqala ngo July sure pha we 20 something ka July sure sayiqala ishoot yabo auditions sezizenzile sigqibile okay so ngoku sawushuta ngoku abantu ncanca izithuthwa zabo kubo okay yeah nisebenzisa audio AP audio lela audio ingenapha for umuntu afakale grade nobu good yabo xa ihamba ngogaga okanye ilife ihambisa ngogaga phakala move komuntu wamagogaga ngakhona yabo awushuta usazi wena uyintoni phawen my brother like ngiyayishuta la way ishutwa nguwe naba no mithi cha nayiba nabanye yabo bakhona bathi sound engineering abathatha ilande into lanto behind the scenes okay bathatha into aba izitiptures sure okay so but ndinaye idea lanto bafuna iyenza yabo okay malunga ne movie yabo okay andikabuyi top 5 une top 5 ngasiza kwi top 5 ngo
ndifuna i-top 5 yakho ye-photographers zalapha e-East London. Yeah, ta. Yeah. Ito 5 zam. Yeah. Okanye before sithethe nge-inspiration masiqale nge-top 5 qala. Yeah, okay. Then we'll understand ke ukubana sure I can see resemblance ba okay mhlambi uzawuthi ngudaka ndiyabona okay mhlambi uzathi ngu-AB sure yabo. Yeah. Ito 5 zam bra. Ngathi okay masiqale nguwe bra. Yabo. Okay. No, like okay, sure. Ndisendibala nje yabo bra like ndiyathetha ngale. But msiyana subona kuba ndilava andikontswambo mna. Hayi bra untswambo na bra. Bazozi mhlawumbe uboni lonto leyo. Okay so ndim uDaka nqaba ke le AB yo yabo. Yeah. Wanda. Okay. Wanda futhi ufuneka zapha nayo Wanda. Nabani mina Nicky Galaxy. Oh yeah, 5. 5. Okay. Makasuse mina manifaka omnye umuntu wesihlanu. Pha kula ndawo ne. Yeah. Ndingathi ke sihle nako. Bathi uzofaka uBen. Bese Ben? Yeah. Yeah. Okay, sure. Yeah. And then eMzantsi ke ngoku top 5 yakho lapha eMzantsi. eMzantsi. Yeah. Engxaki brand kazi photography ezininzi. Uzazi ne. But Kema Juice. Okay. Yeah. No Kepaparas. Sure. Nabakane yimi. Nabantu kana ngizazo zinye for azikinga msiyana. But yeah nins DJ bona DJ by 5 ku celebs. Yeah DJ Mporisa. Okay. Yeah yeah no cabs they're small. Sure. And man bazibonke man no ban no ngani wameli kakhulu amajita but sure ukuthi Mporisa yabo. Yeah. No cabs they're small. Yeah. No Kelvin Momo. Yeah. Okay. Yeah nomshita nabantu kona nami uTyler uthale yes Tyler yes kawenza la jive kalo. Yeah. Aniyazi bra. Okay lena indoni yoKilimanjaro. Andiyazi neKilimanjaro ba. Indoni yona le 8. Yiyi Kilimanjaro. Kilimanjaro iyo le nazi. Ya kala ibhenqamel then ke ngoku yabo. Kawenza msiya. Yo like ya ngadi Kilimanjaro but ani Lethu pu all stepezala andiyathini. Tobetse yeah sure yeah oh yeah Yeah. and then le bethi nyawo lo sense jive yayithini ngalo hayi andifuna ukuqhatha andiyazi yo hayi uyibona ufuna excel like samla awukwazi jive wena no angikwazi jive yeah but ubhitye kamnandi fonini zibe mazifeza bameyabatyaka fonini bro like angikwazi jive bro. Oh sure. So andikwazi jive nazo kon DJ yabo bethe zawe nje ba at least je yabo yeah bona ke bajive bathi yabo but jive. Okay sure. So mas zingaphi inathi sure ufuna ukulayela outhela qala into when it comes to inspiration yabo. Sure. Because ufuna ukubuza inspiration based on like on a daily basis kubani okinspire shayo ne. And then also another way of inspiration would be bana when it comes to the career you're forward ngubani okinspire shayo between abo bantu bayi-2 bani okinspire shayo ba like soloko usemudini yoba mawuthini number 1 number 2 ngubani okinspire shayo ba enye nenye mayambe ngalihlobo into ixesha elininzi bra like manhlala nawe uba nguwe yabo umuntu inspiration
Okay, Mzia. yabo. Sure. So no Dakar. Okay. Yeah. Okay. Yeah. So yeah, no Dakar. Amncane uDakane. Hayi bafana. Eh? Yeah. Tawathe amncane. Hayi Dakar, yeah. Yeah, yabo. uBratobs. No Pratobs. Yeah. Amncane uBratobs. Yeah, because nangoku sikule way like yabo. Oh, yeah. Train Kuthiwa to ungatshongo nje uba also you member yalapha. Remember Electronic Solutions and also you are a member of your Creative Edge. Yeah, No, I remember. uyangena na ku TEDx Mtanzania. Angin. Yeah, bro, like angin. Ayibo, don't know. But if like it's fine angin. Oh, sure. But andifuna uzifaka. Oh, moja. Yeah. Okay, I know something. But Yeah, ndiyacinga mana Msiyana because ziba khona lokho inzuku webhayibha azonzuku zigrand. Sure, bro. Uye uthini ngezonzuku? Like unayo umuntu oyaziyo uba if ndifonele lo muntu ndigrand. Okanye xa unothi ube sengxakini ngubani umuntu othi oqonda uba mawukhawuleze umfonele for uba ube grand. Hey, bro. Anifane ndi. Amabrand. Afuna ube sengxakini. Ndiba sengxakini but andifuna benisokolisa abantu yabo. Yeah. Yabo. So uthini ke uzilungiselele yonke into ngokwakho? Silungisile ngokwami, yeah. But zikhona izinto ezidinga omnye umuntu nje Msiyana. But ngibani bro? Like at least. Endlini awuna family member ekunderstandayo. Ulate. Olady yakho okay. So yeah. Yeah, wasoleka. Soleka yabo. So Oh, sure. but no sis yabo. So sister yakho Ahlala eMpumalanga, yeah. So banguye ke yabo. ubhelayo kunto. Yeah, into ezithile. Sure. Yeah. Yabo. Ngathi ufuna ulila Msiyana. No. Right? I do standard. It's a monthly. But yeah, young sister yabo. Oh, sure. Yeah. Unanantsika. Iloni. Ubhebe. Hey bro, iyabanzi inzima ke ngilela bro, inzima. In the ave. Le ubuziba udana. Ngoba Yo. Msiyana. Hey bro. Andiyanze eqala down. Unayo kanye unayo. Kanye, what are you looking for in a woman? What zeziphi qualities ozifunayo kwinto? Hey bro. Ngxaki kwenzuku like banqabile abantu abanjalo bro. Banjani? Man, I think masiyeke le into. Msiyana, jonga uthi. Bro, okay, yeah. Okay. Yeah. Ted. I have a friend. I'm just asking you, what are you looking for in a woman? Like personality yakhe bro. Personality. Nahleba ngalo yabo. Yeah. So yeah, nahleba lilo yabo. Lilo njani? Correct. Yeah, correct. Okay, yabo. sure. And yeah, ingathi sezwe yabo. Okay. Awunangxaki wasela akasela awuna problem nazo we. I think ngunathi ingxaki umanisela. Yabo. So from umuntu ongaseliyo. But anditsho uba ndifuna umuntu ongaseliyo. Okay. I know like itrend we. Akho ndi wrong ku preference wena. Akho ndi wrong Msiyana ku preference yabo because kaloku nathi siyakwazi ukuthi uye lento ndifunayo because awuphangeli yabo. So akho ndi wrong. Akunikanga nalo muntu uchoyo simjongele bad. Uyazazi into ayifunayo and akho need isibhekelo. Buthi awufuni into ethile awufuni into ethile cha. Yabo. Uphelele. Hey bro, like andifuna umlawuli yabo. Ndibe nsidasa usela sothini yabo. Awuthi Yeah. ukulawula, I think ukulawula kungena kulondo. Ukulawula la conversation yobana uyanilawula ingena kulondo yobana uthande umuntu essence into ethile wathi makayeke kanti ubuvele watsho zibeka wathi mna ke yeah uye awubikho nobakho into yobana uyalawula okanye awulawula yabo. Abantwana nafuna babe bangapha
I'm sure bro. But Yavuna kodwa abantwana. yeah. Noma ke by 2-3. Kungizoba ngutato njani? Yo, I think it's about rand more right. Sure. Yeah, I think. Okay. Awuna gama labantwana? Angabi nalo ngoku. Uphawu mhlawumbe bayikweko kuphawu. Oh, yeah. Ba intombi kuphiko. Ulakho mzi sulaha hey akingo. Yeah, okay. Yeah? Oh sorry ndima bendifuna ukuthi uphiko beyikweko intombi benguphawu man asikisi. Hey mistake mamsana. Kwalo liphawu intombini. Aliphawu. Okay sure. Oh, kama ntombazana. Kalo iphawu liphawu regardless of gender. Yabo. Yeah, I think yeah, but no phiko kodwa intombini. Hayi ndakufa. Ethalabi. Thana nje ophi man. Omnye benguphamela, omnye benguphumza. Yeah. Phofa no you. Lelo muntu omdala uphumza. Awunothi umntu and 3 weeks ukuthi uphumza. Phofa tshela wena sike. Okay sure. Yeah, okay. I'm Siyana. Okay. Yeah, bro. So this is ama unansika. Siyacinga manje msiyana ba. Yeah, damn. Awubame abukeli isoka ne. Bukela nje misoka bro. Otherwise yeah, awazazi sizo Manchester nondondoni. Yeah. Yazazi in Manchester and Senze uthiwa follow ishi league. But and apha eMzansi uyiphi unansika? Andithini ke? Team oy favor apha eMzansi. Pirates, uyiPirates wena? Yeah, ndi Pirates mina. Nangona mhlawumbe ndikuyo but yeah bayiwin team yami. Yeah, ndiqabile. Oh. Yabo yeah enye irugby yabo. Bekena idlala irugby yabo. Oh, bukodlala namanqindi. Yadlala namanqindi yabo. Uyeke lento because ungagrand amanqindini nangoku. Bro. Yo ngabetha ngephantsi eyi-1 ulibale noba yi-shutter speed. Kudala yabo yo. Kayi-1 gone. Yabo so cika camera qala. Cika camera. Go. Cima siba SD card ndibeke. Yabo iringa la we yabo. Oh so ayina basakwazi ngoku yabo. But no. But yabona pha inqara yo irugby inkulu pha. Irugby inkulu. Yathanda enqarhoni yo kakhulu bra. Uzange udlale pha eNgonyatha? Rugby. Ayidlala primary bra. Like pha eNgonyatha ubudlala no? Hayi eNgonyatha. Angadlali into eNgonyatha. Hayi ndibukela qha but ba ndiyangeniswa ematchini yo bra. Dana ngeniswa like sathini bra. Ngidlala imudlala irugby yabo but mina unqindile ndidlala kuba lawe udlala minutes zithile. Okay. Naselalini yabo ndidlala irugby but khange nidlale isikokoko like isidala. Oh sure. And ndiqale emanqindini yabo like iboxing then ndaya kulandiza kwirugby. Isoka azange ndidlale isoka no. Yeah. But bendidlala nje elalini. Izinto bezidlala nje elalini but not the benkulu yabo. Okay. Dlala emanqindi if uyofika kuloo ndawo ndiye khona yabo. Sure. So yeah. Injani nakulandiza yeah. Unikwe 100k msiyana. Sure bra. Siyakholwa Sigonyela. Nansi 100k. Kugama lami. Yeah. Yeah. Nikiwe, what's the first thing that you do? Don't yenza bro like ku business yami yabo. It need transport ne. Okay. So beno transport yabo. Sure. Transport yabo. Okay, then you rest yabo 100k. Yeah, sharp. 100k I think incinci bro. Bomsiyana so umuntu makajike yo. Ajike. Okay, no like right ne 100k yabo. Yeah. At least ke mhlambi binophuma ke second hand le moto. Yeah, Paul. Le Paul yabo. Okay. Ifuna transport. Then ke ngoku mhlambi mandithi 20k ndispenda kwi Yo lobola comment. Hayi, ikulu lobola bra. Yo bra you like ndispenda kwi comment yabo but so must it 50 transport. Yeah, okay, yeah. And then 20 kushaka 30 ke ngoku. Sike 30. Yeah. 30 I think bengafuna mhlawumbi noba isi studio sami yabo okay. ilandiza yami like ezawuthi mina yabo
Okay. Mhlawumbe lo ndawo nge-30 yabo noba ndithengile noba nditheni but Ubuyirentile mhlawumbe for unyaka. Yeah, ndingatsho for unyaka. Yeah, okay, 30k yabo. Sure. Then 20k equipment but 20k equipment. Yo ayiduru Equipment yo iduru like abantu abaninzi like banga-understand bangavela banga-understand. Hayi uyadura yabo. Sure. Oh ukuzifumana zawo izjo. Yeah, ngiyazifumana. Yeah. Hayi uyadura yo ntoni yabo. So bangayazi. Awuphendule uthini wena? Yeah, okay Nkosi. Uthe Nkosi? Nkosi. Yakulona ke uright like sathini umsebenzi wami bra. Sure. Ulandeza la mali. Oh sure. So I think mhlawumbe uzokhangela omnye umuntu yabo. Sure. Anzohlisa price. Uzohlisa. Yabo. Okay. Yeah. Hayi. But ke makaye umsebenzi wami uthi imali yabo. Okay okanye wasithi Msiyana une-1,000,000. Okay sure. Kufuneka izinto zi3 ezilapha kuwe. Indlu, imoto, ngumfazi. Qala Ezilapha kum. Yeah. Qala ngephi kwezi3? Afuna ukuqhatha bra imoto. Imoto uze ngephi ke between indlu nomfazi? Nendlu bra. Qubele ngomfazi. Yeah, ngiyaqola ngomfazi but Amfuni umfazi. Nothi ngoku umfazi yabo but Masithi unayo imali ingxaki yobungathathi kwinto. Nothi ngoku ngiyabawula uthanda nebra but okay senze sho masithi indoni kaloku le ukwenza awukho ready. Yeah man ngiyatsho ke bra ngikho ready. Kanjani? Angabe ready nyani bra uchata. Nyani like ukanjani bra? Mhlawumbe uzathi financial and kwabikho ready okanye uthi kaloku ndinemali. Unayo imali. So indoni enibambayo ba indoni ke ngoku because financial uzabunayo imali. I think umfazi awayingxaki bra. Yabo. Kanjani nomsiya? I think at least ngifika kwela stage bra ndifuna uba kuso yabo. Then ke ngoku yabo sandis right ke ngoku. Financial stable. Yeah, yabona ke ngoku. Masisokuso masithi kuso Msiyana. Ndikuso ngoku. Yeah. Ay. Ndingamthatha bra. Masithi ube kuso kaloku ngoku mhlawumbe next month uJuly ube inyanga grand for wena. Yamthatha ngoAugust. No ndingamthatha bra. Cheers Msiyana. Ndingamthatha bra. Yo. Utata ekhaya. Yeah, go to the guy yo. Okay no like ngamthatha bra. Okay. And ngakugcwala iphotographers futhi kulomtshato ne. Funa ifoto macala onke. Photo yonke indawo. Yeah. So ngophi imake ke ngoku kwezi photographers uzithethayo. Yeah. Kuthiwe okay sure kuyocelwa unansi ikakhetha iphotograph ungasaba kwakuyocela umfazi. Mhlawumbe ucela umfazi lo ndawo. Yeah. Kubana nothi makahambe. Kaloku khetha kwabantu wonke umuntu uzaba nento yakhe ayenzayo. Okay. Bra wena ungayishuta. Ndingayocela umfazi. Kaloku kusayiwa ngoku. Yeah, akwatshatwa. So funeka omnye ngamnye umnike into yakhe. Ucele wena ubukhaphi. Ngophi kwezi photographers ninzi ozawuthi jonga wena usahamba uyocela umfazi wena uzaba semabhasweni wena uzaba kulamkelo labayeni mhlawumbe. Afford pha. Kubana noba ngicela enzo lo way. Kubana noqala ahamba aye pha. Ayonifotela kule ndawo ayocela umfazi ngoku kuyiwa pha kuyothetha i-negotiations alomona. Kwezi stop 5 bendizibizile. Kumuntu nje ufika inhloko ku. Yeah. Ndingathi nguSteve photographer. uSteve uyocela umfazi. Yeah. Sure. Amfuni nemfumana umfazi. Kuthiwa kwenziwa amabhaso. Amabhaso. Yeah. Inganguwe bra. Okay. Yeah. Kuthiwa enziwa amabhaso. Kuthiwa siyokwenza engagement shoot. Where? Like okay now. Yeah. Dakar like that. Okay. Yeah. Sure. Uneyenze engagement shoot. Kuthiwa kuyokwenziwa umtshato ke ngoku. Umtshato? Yeah. Yanguwanda. Kuwanda umtshato. Okay. And then after that honeymoon. Honeymoon. Yeah. 8 pixels. Okay. Yeah, 8 pixels. Then xa after unyaka ngoku nini anniversary ngubani ke ngokugqibela uzambiza. Galaxy. Okay. Yeah. Okay, sure. Yeah. Okay. Kubo bonke abantu babizileyo. Balapha bonke up at the block. Bonke lapha. Okay. Kuyatsha. Okay. So you can only save one.
kwabantu apho. Yeah. Like save one ku. Hayi bra. Ngeba save bonke ba. Kaloku msiyana kuthiwa you can only save one. Hayi bra. Ngasave abantu kubo. Hayi bra. Lathini ibancaya bonke like bonke. Andithi awubancanya. Kaloku bra awusithi ngizakhupha so abanye bathi. Kaloku xa Abathiswa nguwe msiyana. Bathiswa ngubani? Wena cha ufumene masithi kusikrobe esincinci pha. Yeah. Kwasa sikrobe ungakhupha umuntu oyi-1 delete building after. Ngubani onoqala ngayo? Okufutshane bra. Ndingatsho okufutshane nikwazi. Okay msiyana badwele bonke apha kule ndawo. Yeah. Badwele bonke apha. Yeah, I don't know bra. Ngakho bani. Andifuni bra. Yakhupha lo endifike kuqala kuye bra. Andifuni umenze like ndithi okay ngubani yabo. Ungakhupha u1. If ufutshane. Yabo so lo ufutshane inqondo okay yeah ngiyakwazi uyomhlangula yabo. Yeah. So yeah andifuni udlala. Ufumana kuba inamba kaTira. Katira? Kudala ufuna ibuza ne. Kudala ufuna ibuza ne. Inamba kaTira bra. Yamakonokono. Okay. Yamakonokono yabo. So ndinendawo zami yabo ndifumana kuzo like 10 hours manje. Oh sure. If ufuna lo mde khalezela msinyana icheckchele yena. Oh sure. Kubani bawelaza apha ku podcast wena? Enibawulazi? Yeah. Oliselele. Noba ngubani na? Ngoba ngibani na? Yeah. Biza nje 5 enza izama. Okay. Yo kodwa maporisa enqonda ngazo. Yeah, sozazi. Ngalo usukwenza into engazoyifumana mfundisi. Umtsiya. Yeah, Kev mom. Asokole. Bra, nothi abantu bangazofuna possibility yoba bangafuni. Umhlamba masithi olapha Isla apha Eastern Cape. Ola Eastern Cape? Yeah. Oh, okay, yeah. Kuwanda. Okay, Wanda. No. Bana. Sugar 4. Like waziwayo okanye. Kaloku nje sizawuthetha noba ngubani na. Owenza lonto kanye. Noba biza man. Dark Gold. Amazing. Oh, Ben. Mr. Ben. Okay, so Ben. Yeah. And no. Balum. Ryan so busy. Ryan lamlungu ebelapha. Anmazi ndanombona nqa. Now yasho like when there's way yena i-documentary uyabo. Yo ngxaki ukukhumsha isidala komuntu. Okay. But hayi ne ufuna na ndimzame na. Yeah. Okay, so but ningabi ngumuntu oyi-1 benza into oyi-1 bonke. Bazawuphendula impendule ezifanayo. No, bana. Akho man Artist, akho artist yeah, artist. Ngubani? Yo bra like ezinye artist ndizazi na. Ubratobs awumfuni yena. Bratobs. Yeah, I think no Bratobs. Okay, ugqibela yo. Ano obuhle ne. Yeah, nobuhle yeah. Ngathi ziyenzeka zonke uRyan uWanda ubano bando uWanda lo uBen hayi ne. I think you know why yeah. Hayi. Yeah. I think man si ugrand wena kanye khona into obufuna uphinda uyithethe. No like trend bra yabo. Trend msiyana ne. Okay, so uthini message yakho ke ngoku closing? Message yam like to whoever is watching this. Nabuyibukele eMpumalanga. Mhlamba inspired kum. Nobu inspired noba umhlambi wena inspired kuye. J message kanye kumuntu okubukeleyo man. Thank you for watching bro. Okay. Watching yabo. So Sensitive Justin nje ke ngoku message yakho. Yam. Yeah, like if you could not Msiyana. Yeah. Say your last words. Like yo bro like
ndingathini bra ntoni efundileyo ebomini? Ndingathi bra akho nto right for uthini bra like unyamezele yabo like unga give up yabo Akho nto right? njani bra Uthini? akho nto right ngathi koko bra like Oh, unga give up yabo sure. ya ndifunde oko mba okay if uyayithanda lethile bra Sure. iyakuyo bra Okay. yabo xa uyithanda bra like uyenza yabo uyithanda yabo Sure. Masithi ke ngoku uthetha nansi ekamera. yeah You are watching this 5 years later. Ufuna uthini kulo mntu kulo msiyana uzabe ibukela 5 years later? yo bra years later bra like ile weyinye 5 years ago bekuthini hayi kuba bekuthini ngalo 5 years later bra and you understand bra like kanixelele awutheni nyani bra Kaloku msiyana uya like to your future self man, a message mhlawumbe ngathi dear future me yabo. I promise to work hard to make you proud. I promises zakho for yourself. Into ezinjalo. yeah kusebenza bra like hard aso yeah akho ngabe nithini yabo so work hard bra yabo Yeah. if mali nifunayo yabo ungancami yabo Umntana masithi umntana uyakubuza, where do you see yourself in 5 years? bra 5 years bra ndibe nendlu yam bra yabo Cheers, ndibe Msiya. ne imoto zam bra Cheers, Msiya. Cheers, yeah. so yeah ilo way bra Ntoni na? ikona Oh, ndicima si ndicici kanti. yeke njalo yeke Yeah, but yeah, man. yeah. This has been the yeah Yeah, man. This has been the NayFul podcast. The episode bangana. yeah number 18 Episode number 18 with the Siyakholwa, Sigonyela, the cameraman, the videographer, NayFul podcast. We will see you on episode 19. Thank you so much for watching. Like, subscribe, share, and also if you are looking for any multimedia. For all your multimedia needs, hit up the blog, Electronic Solutions. Send your email at admin. admin Send your email at admin at electronicsol.com. NayFul podcast out. This podcast has been proudly brought to you by Electronic Solutions, recorded at the Block Studios. And if you want to use our facilities, get in touch with us on all our social media platforms, Electronic Solutions. Email us admin@electronicsol.com.